자, 오늘 또 왔어요. 근데 오늘은 이제 좀 많이 잡다 보니까 귀찮아졌어. 전동리도 챙겨야죠. 지금 60m 내렸고 다이빙하는 루어로 한번 잡아볼게요. 이제 스위치 하나로 잡을 수 있는, 귀찮아요. 좀 전에 바다에서 날치가 한 7마리 정도 한 번에 점프를 딱 뛰었어요. 그러면 거기에 마이마이 있다고 하더라고요. 지금 물 거 기다리고 있어요. Even mine. Oh, mine too. I think so. Yeah, jumping. 더블 힛. 이거 걸렸고 내 거 걸렸고 지금 이게 싸우는 중이에요. 나는 허리업. You do first. I'm doing slowly because the tangle. Two, one. Here. Oh yeah. Use the cap. Cap. Give me cap. Always use cap. That's better. Always this one better, that's why. That's why I use this. Always loose. Coming. Going this way, huh? Here. No. Line. Yeah. Yeah, I stop. Go. Yeah. Manual. Yeah. Gap. Slowly gap, not hit. Just go there. Yeah. Go straight. Little more than gap. Gap. Yup. Come up. Oh yeah, good side. Oh, good side. Very big. Hold on. No knife? Oh, champion!